Dyma droi at ein thema bore yma. Iaith ag addysg yng Nghymru. Yma byddwn yn cydnabod fod yr iaith yn arf bwerus ac yn holi tybed sut gall Cymru wrth ddatblygu ein cwricwlwm newydd elwa ar fanteision gwleidyddol a diwylliannol ei dwyieithrwydd. Oedd delwedd Mererid Hopwood o'r prism ddoe ar golau yn teithio drwyddo ac yn cynnig môr o liwiau yn bwerus tu hwnt fel pob un o ddelweddau Mererid ynde. Mae'r cwricwlwm newydd a'i phwyslais cadarnhaol ar ieithoedd yn cynnig cyfleoedd sylweddol, ond dylen ni sicrhau fod y pwyslais hwnnw yn gweld golau dydd yn ei lawn ogoniant amryliw. Mae'n dda iawn gan ei ddweud fod gen ein banel arbennig i drafod cwestiynau yma bore yma. Arbenigwyr sydd wedi cyfrannu'n uniongyrchol at y cwricwlwm ynghyd ag unigolion sy'n arbenigo ym maes blynyddoedd cynnar, iaith arwyddo a maes dysgu iaith i oedolion. A dwi'n falch iawn o'r panel disglair hwn. Eleri Goldsmith, Anna Vivian Jones, Elan Davies, Helen Prosser, Sally Dumbridge, Helen Williams ag Amir Davies Rana. Mae hwnni'n swnio fel myntau yn hytrach na phanel, ond mae pob panelydd wedi cael cyfarwyddiadau manwl i siarad am hyd at 7 munud, a minnau felly wedi cael cyfarwyddyd i dynnu unrhyw cyfraniad sydd efallai mewn ysbryd cadarnhaol yn mynd tu hwnt i hynny at derfyn. Felly byddwn nhw'n gwrando a thrafod am hyd at awr cyn troi at y gynulleidfa am gwestiynau. Mae yna gyfle i chi osod cwestiynau i'r panel drwy ddefnyddio'r blwch Q&A ar y gwaelod yn ogystal â defnyddio'r chat os ych chi'n dymuno cyflwyno sylwadau. Rwy'n mawr obeithio y byddwn yn gallu cynnal trafodaeth bywiog drwy'r panel a byddaf yn troi at cwestiynwyr mwyn i chi holi eich cwestiynau. Cofiwch hefyd am drydar am symposiwm gan ddefnyddio'r hashnod trwy brism iaith. Byddwn yn cychwyn felly gydag Eleri Goldsmith, pennaeth datblygu'r cwricwlwm yn Llywodraeth Cymru. Buodd Eleri yn arwain y grŵp ddatblygodd y maes dysgu a phrofiad ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu, Cwricwlwm i Gymru ar ran Llywodraeth Cymru a chyn ymuno â chyfarwyddiaeth addysg y Llywodraeth ychydig dros 10 yn ôl, roedd Eleri yn athrawes ac yn bennaeth adran. Mae'n berson cymwys iawn felly i gychwyn ein trafodaeth heddiw. Croeso cynnes i ti, Eleri. Diolch. Felly, dwi wedi cael fy nghyngori i siarad am beth dwi'n gwybod, felly Cwricwlwm i Gymru amdani. Yn dilyn adolygiad yr athro Graham Donson o drefniadau cwricwlwm ac asesu yng Nghymru, dechreuodd y daith o ddiwygio'r cwricwlwm o ddifri yn 2015, efo adroddiad dyfodol llwyddiannus. Dwi wedi bod yn rhan o'r broses yma am dros 4 mlynedd rwan, ac mae'r fframwaith Cwricwlwm i Gymru gafodd ei gyhoeddi yn Ionawr eleni yn dystiolaeth o waith caled llawer iawn o bobl, yn cynnwys ymarferwyr o bob sector, Estyn, y Consortiad Ysgol Rhanbarthol ac arbenigwyr eraill o Gymru a thu hwnt. Y bwriad ydy newid system addysg Cymru o system sef efo ffocws cul sy'n cael ei liwio gan berfformiad i un sy'n canolbwyntio ar y dysgwyr ac yn cael ei arwain gan y pwrpasau. Yn ogystal â cwricwlwm asesu a gwerthuso, mae'r agenda ehangach ar gyfer diwygio addysg yng Nghymru hefyd yn cynnwys tegwch, lles, addysgu ac arweinyddiaeth. Mae cynllawia Cwricwlwm i Gymru yn fframwaith fydd ysgolion yn defnyddio i ddatblygu cwricwlwm eu hunan ar gyfer dysgu ac addysgu o 2022. Y 4 diben ydy'r man cychwyn a'r deheuad. Y nod ydy cefnogi bob dysgwr i fod yn uchelgeisiol ac yn alluog, yn fentrus ac yn greadigol, yn egwyddorol ac yn wybodus, ac yn iach ac yn hyderus. Ac un o nodweddion uchelgeisiol ac yn alluog gyda llaw ydy cyfathrebu'n effeithiol yn y Gymraeg a'r Saesneg. Nodwedd arall sy'n diffinio'r fframwaith ydy pwyslais ar gynnydd mewn dysgu. Mae cynllawia Cwricwlwm i Gymru yn disgrifio egwyddorion cynnydd ar gyfer cwricwlwm cyfan ac ar gyfer 6 maes dysgu a phrofiad.
Mae'r egwyddorion hyn yn sôn am sut mae dysgwyr yn gwneud cynnydd mewn dysgu sy'n arwain at wireddu'r 4 diben. Bydd hyn yn cael ei ymgorffori mewn cod statudol pan ddaw'r bil cwricwlwm ac asesu yn gyfraith. Felly mae'n rhaid i gynnydd fod yn rhan annatod o ddysgu ac addysgu ac yn wraidd i gynllunio cwricwlwm ym mhob ysgol yng Nghymru. Mae disgrifiad y dysgu ym mhob maes dysgu a phrofiad hefyd sy'n cynnig pwyntio cyfeirio ar gyfer cynnydd yn ystod y daith dysgu o 3 i 16 oed. Mae maes ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu yn dod ar Gymraeg, Saesneg ac ieithoedd rhyngwladol eraill ynghyd mewn un maes dysgu a phrofiad. Yn y Cwricwlwm newydd i Gymru, bydd llefaredd a dal yn cael ei ystyried yn sgil sydd yr un mor bwysig a darllen ac ysgrifennu. Mae'r cwricwlwm yn annog dysgwyr, ysgolion a cymunedau i werthfawrogi eu holl ieithoedd. Mae hyn yn cynnwys y Gymraeg a'r Saesneg wrth gwrs, ac hefyd yn cynnwys ieithoedd modern, ieithoedd clasurol, ieithoedd catref, iaith arwyddion Prydain, ac ieithoedd cymunedol eraill hefyd. Mae angen manteisio ar y wybodaeth a sgiliau sydd gan plant mewn uniaith wrth ddysgu ieithoedd eraill. Mae sawl menter a strategaeth sydd eisoes yn cyfrannu at wella llefarydd plant Cymru. Dechrau'n 10 ydy'r rhaglen blynyddoedd cynnar ar gyfer teuluoedd efo plant dan 4 oed, sy'n targedu rhai o'n ardaloedd mwyaf difreintiedig. Ac mae timau dechrau'n 10 yn cynnwys therapyddion lleferydd ac iaith. Un o'i prif rolau yw cefnogi lleoliadau a rhieni i ddatblygu sgiliau llefarydd y plant. Cafodd y cyfnod sylfaen ei gyflwyno yn 2010 ar gyfer plant 3 i 7 oed. Yn y cyfnod sylfaen, mae dysgwyr yn cael eu trochi mewn profiadau a gweithgareddau iaith gyfoethog, sydd wedi cynllunio i gefnogi datblygu sgiliau llefaredd. Cafodd y fframwaith llythrennedd a rhifedd ei gyflwyno yn 2013 i wella dysgu ac addysgu'r sgiliau hyn ar draws y cwricwlwm. Ac o'r dechrau, cafodd llefaredd ei gynnwys yn y diffiniad o llythrennedd ochr yn ochr a darllen ac ysgrifennu. Erbyn hyn, mae'r fframwaith wedi cael ei ddiweddaru i adlewyrchu'r cwricwlwm newydd. Mae llefaredd hefyd wedi gynnwys yn y rhaglenni astudio presennol yng Nghymru. Fel arfer, bydd pob dysgwr ym mlwyddyn olaf cyfnod llyweddol 2 a cyfnod llyweddol 3 yn cael ei asesu drwy asesiadau athrawon. Yn Saesneg, mae'r pwysoli yn gyfartal ar gyfer llefarydd darllen ac ysgrifennu, ac yn y Gymraeg mae llefarydd yn 40% darllen 30% ac ysgrifennu 30%. Yn y tygau Cymraeg cyfredol, mae llefarydd yn cyfri 30%, ac yn y tygau Saesneg yng Nghymru, mae'n 20%. Nod strategaeth Cymraeg 2050 Llywodraeth Cymru ydy cael miliwn o siaradwyr. Bydd hyn yn gofyn am gynnydd yn y nifer sy'n derbyn addysg cyfrwng Cymraeg a dwyieithog. Bydd newidiadau'r cwricwlwm yn cynnig cyfle i sicrhau bod pob dysgwr yng Nghymru yn y dyfodol yn gallu datblygu sgiliau iaith Gymraeg a'i defnyddio yn gymdeithasol ac yn y gwaith. Mae gofyn statudol i awdurdodau lleol baratoi cynllun strategol Cymraeg mewn addysg i ddangos sut y bydden nhw'n cynyddu ac yn gwella addysg cyfrwng Cymraeg yn ei ardaloedd. Mae rheoliadau newydd yn cael ei gwneud ar gyfer y cynlluniau fydd yn gofyn o 2022 sut y bydden nhw'n sicrhau mwy o gyfleoedd i ddysgwyr ddefnyddio'r Gymraeg mewn gwahanol gyd-destynau yn yr ysgol. Cafodd y siart yr iaith ei chyflwyno fel rhaglen genedlaethol gan Lywodraeth Cymru yn 2016. Nod y siarter yw cynyddu defnydd anffurfiol plant a phobl ifanc o'r Gymraeg, meithrin agweddau cadarnhaol tuag at yr iaith a'i ysbrydoli i'w ddefnyddio ym mhob agwedd o'i bywydau. Mae'r pandemig eleni wedi dangos yn glir bwysigrwydd iechyd a lles. Mae'n hanfodol i ddysgu. Os ydy plant a phobl ifanc ddim yn teimlo'n gyfforddus, yn saff ac yn ddiogel, fydden nhw ddim yn dysgu yn effeithiol. Mae cyfathrebu ac iechyd a lles yn mynd law yn llaw. Mae cyfathrebu'n effeithiol yn ein galluogi fynegu yn hunan, i fod yn agored i safbwyntiau pobl eraill ac i feithrin perthynas iach. Mae dysgu a defnyddio ieithoedd yn cefnogi cydlyniant cymdeithasol. Mae datblygu sgiliau llefarydd yn ein galluogi i fod yn aelodau hyderus ac empathetig o'r gymdeithas. Mae sgiliau llefarydd yn cynnig sail ar gyfer dysgu darllen ac maen nhw hefyd yn arwain ar ddeilliannau cadarnhaol yn yr ysgol.
Mae sgiliau iaith effeithiol yn helpu dysgwyr i wneud synwyr o gysyniadau ar draws y cwricwlwm, i resymu wrth datrys problemau neu i ddadansoddi gwybodaeth. Mae datblygu cyfleoedd i glywed a siarad iaith o fewn addysg yn hanfodol mwyn datblygu hyfedredd, yn enwedig pan fydd cyfleoedd i ymwneud â iaith benodol yn gyfyngedig. Mae'n rhaid i ni gefnogi pob plentyn i gyrraedd y potensial mewn ieithoedd a thrwy ieithoedd. Diolch yn fawr iawn i ti, Eleri, am osod y cyd-destun mor gynhwysfawr yn fyna ag o fewn yr amser a benwyd hefyd. Felly diolch yn fawr i ti am fyna yn gosod y cyd-destun yn bwysig. Ein ail siaradwr ni yw Anna Vivian Jones. Mae Anna yn gweithio i fewn i gonsortiwm Erw yn y tîm Cwricwlwm. Hi oedd isgadeirydd y grŵp ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu, ac hyn hynny bu'n beneth ieithoedd modern, uchel iawn i pharch yn Ysgol Gyfun Gwyr, Abertawe. Croeso i ti, Anna. Diolch yn fawr iawn a diolch i chi am y cyfle i ddod i siarad â chi heddi am le ieithoedd yn y cwricwlwm i Gymru. Bydd dysgu yn y cwricwlwm hwn yn cael ei rannu ar draws 6 maes dysgu a phrofiad, a rhaid ei gweld nid fel nod yn ddyn nhw eu hunain, ond fel cyfrwng i alluogi ysgolion i wireddu gweledigaeth y 4 diben yr oedd Eleri yn sôn amdani nhw. A dyw e ddim yn anodd gweld sut y bydd y maes hwn yn helpu dysgwyr i wneud cynnydd tuag at y 4 diben hyn. Oherwydd mae uchelgais ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu yw i feithrin dysgwyr sy'n ddefnyddwyr hyderus o'r Gymraeg, y Saesneg ac o leiaf un iaith ryngwladol arall, sy'n ymfalchio yn ei hunaniaeth Gymreig, yn cofleidio Cymru ddwyieithog ac yn ymhyfrydu mewn amrywiaeth ieithyddol a diwylliannol. Ac hefyd sy'n deall bod ieithoedd yn arwain at ymdeimlad o berthyn ac yn allwedd i ddeall pobloedd a chymunedau eraill yng Nghymru a'r byd. Sut mae'n mynd ati felly i wireddu y dyhead hwn? Wel, y cam cyntaf yw deall bod tirwedd ieithyddol Cymru yn dod yn fwy amrywiol ac fe all e fod yn eithaf cymhleth. Cymerwn y sector uwchradd cyfrwng Cymraeg fel enghraifft o hyn. Ewch i ysgol yn y gogledd orllewin ac fe welwch bod 99% o'r disgyblion hynny yn dod o gefndiroedd llwyr Gymreig. Ond ewch i ysgol Gyffelib yn y De Ddwyrain, ac fe welwch fod 99% o'r disgyblion hynny ddim yn clywed y Gymraeg o gwbl y tu fas i oriau ysgol. Mae'r amrywiaeth felly hyd yn oed o fewn un sector yn helaeth iawn. Ac yn ychwanegol at hynny, wrth gwrs mae gyda ni ysgolion, lle nad yw 3/4 o'r disgyblion yn siarad Cymraeg na Saesneg gartref. Y man cychwyn i ysgolion felly yw i adnabod cyfoeth tirwedd ieithyddol i hysgol mwyn gallu cynllunio cwricwlwm sy'n bodloni anghenion i dysgwyr nhw yn y maes hwn. Fe glywson ni lawer ddoe am ffyrdd newydd o feddwl am ddysgu ieithoedd, ac mae ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu yn gwahodd i fabwysiadu y magwedd newydd. Ac wy'n mynd i sôn ychydig am 5 o'r elfennau newydd hyn. Yn gyntaf, tra bod ieithoedd hyd yn hyn wedi tueddu cael ei dysgu fel disgyblaethau ar wahân, mae Cwricwlwm i Gymru yn dod â ieithoedd at ei gilydd. A'r peth pwysicaf i'w ddeall am y maes hwn yw i fod wedi selio ar y dybiaeth bod unrhyw ddysgu mewn un iaith, oed hynny'n feithrin geirfa, datblygu dealltwriaeth o ramadeg, datblygu sgiliau neu werthfawrogiad o lenyddiaeth, bod unrhyw ddysgu yn gallu cefnogi dysgu ym mhob iaith ddilynol. Mae dwyn pob iaith ynghyd yn y modd hwn yn rhoi pwyslais ar drosglwyddo gwybodaeth, sgiliau a dealltwriaeth o un iaith i'r llall. Yn ail, mae'n ofynnol yn y cwricwlwm hwn i ddysgu am ieithoedd. Bydd rhannu negeseuon cyson ar draws y maes am sut mae ieithoedd yn gweithio, yn hwyluso cynnydd y dysgwr ym mhob maes, ym mhob iaith. Bydd cyfle yma i ddeall strwythur ieithoedd yn well trwy adeiladu ar y tebygrwydd, y cysylltiadau ac hefyd y gwahaniaethau rhyngddynt.
I ni'n gweld hefyd mewn ysgolion bod gan ddysgwyr ddiddordeb mewn tarddiad ac esblygiad ieithoedd, ac yn mwynhau gweld lle y Gymraeg yn stori ieithoedd y byd. Mae'n bwysig hefyd iddyn nhw ddeall taw addasu mai ieithoedd i anghenion cymdeithas, ac y gallan nhw hefyd fod yn rhan o'r esblygiad hwn, trwy fod yn greadigol gyda'i defnydd nhw o iaith. Yn drydydd, mae'r datganiad bod ieithoedd yn cysylltu ni a'n gilydd yn ein harwain i ffocysu ar berthnasau. Rwyf eisoes wedi sôn am y berthynas rhwng ieithoedd a'i gilydd, ond bydd hefyd deall am y berthynas rhwng iaith a hunaniaeth yn allweddol i baratoi ein dysgwyr i fod yn ddinasyddion i Gymru a'r byd. Fel y dywedwyd sawl gwaith o'i, bydd y cyfle i fyfyrio ar eu perthynas nhw a ieithoedd yn arwain dysgwyr i ddatblygu delwedd gadarnhaol o'i hunain fel defnyddwyr yr ieithoedd hynny. Dywedodd un bachgen blwyddyn 9 mewn ysgol leol yr wythnos diwetha, I don't speak any languages, but I am learning Spanish in school and I'm pretty good at Welsh. Dyna braf pe byddai fe, trwy'r cwricwlwm hwn, yn gallu amfalchio yn ei berthynas amrywiol ef ar dair iaith hon, ac yn dweud yn lle, I speak 3 languages, firstly English, then Welsh, and then Spanish. Yn bedwirydd, bod llawer o ysgolion cynradd eisoes yn cyflwyno trydydd iaith, bydd yn ofynnol nawr i ddysgwyr ddangos cynnydd mewn iaith ryngwladol yn y sector cynradd. Bydd angen i ysgolion roi ystyriaeth i ba iaith y byddan nhw yn ei dewis a pham. Rhaid cofio hefyd nad jyst ychwanegu trydydd iaith ydyn ni ar wahân, ond ychwanegu iaith arall i gyd-destun dwyieithog. Ac felly bydd dechrau gyda'r hyn mae'r dysgwyr yn ei ddeall am ieithoedd yn barod yn allweddol. Ac yn olaf, mae sgiliau newydd yn ymddangos yn y cwricwlwm hwn. Fel athrawon iaith, i ni'n hen gyfarwydd ar sgiliau arferol o wrando, darllen, siarad ac ysgrifennu. Ond beth am y sgil o negydu dwy iaith? Wel, mae'r sgiliau o bontio rhwng ieithoedd, sef cyfryngu, mediation a thrawsieithu, yn ymddangos yma yn ein maes ni. Ac bod plant a phobl ifanc yn ein hysgolion yn cyfryngu a thrawsieithu yn reddfol yn ei bywydau bob dydd, ydyn ni'n cydnabod ni? Ydyn ni'n dathlu hyn? Ydyn nhw'n deall bod y sgil gwerthfawr yma gyda nhw? Ac ydyn ni'n rhoi cyfle i ddysgwyr i ddangos cynnydd yn y sgiliau hyn? Hefyd, beth yw ei potensial ar gyfer cynnwys ieithoedd eraill, fel ieithoedd cymunedol, ieithoedd arwyddo ac ati. Mae cynnwys y sgiliau yma, sydd wedi cael ei hychwanegu i'r cefr fel y dywedwyd ddoe, yn gwneud cwricwlwm i Gymru yn berthnasol, yn uchelgeisiol ac yn gyfoes. Mae'n gwahodd ymarferwyr ar draws y maes i gydweithio, a dychmygu dyfodol newydd o ran dysgu a mwynhau ieithoedd i'w dysgwyr. A'r cwestiwn sydd angen i ni gyd ei ofyn yw, nid sut bydd hi os gwnawn ni pethau'n well, ond sut gallai fod pe byddem yn gwneud pethau yn wahanol. Diolch. Gwych iawn, diolch yn fawr i ti Anna fyna. Nifer fawr o gwestiynau fyna i ni fel panel i drafod ac i ni fel mynychwyr a phanelwyr i drafod yn y cwestiynau ag ati. Diolch yn fawr, nifer o bethau i feddwl amdano yn fyna. Newn ni nawr droi at ein trydydd siaradwr, Elan Davies. Mae Elan bellach yn dysgu Saesneg yn Ysgol Gyfun Llangefni. Mae hi'n arweinydd maes ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu ar gyfer consortiwm gwe, ac wedi cyd-arwain yr arloeswyr yn y maes gydag Eleri Goldsmith wedi clywed ganddi eisoes. Mae'n cynrychioli llythrennedd, Saesneg a dwyieithrwydd yn y maes dysgu a phrofiad, a bu cynt yn benneth yn Ysgol Dyffryn Conwy, Llanrwst. Croeso mawr i ti, Elan. Gwell byth bod ni'n gallu dyglywed i, achos dwi'n yn siŵr bod sgiliau darllen gwefusau pawb ar ei gorau o ran ieithoedd bore yma. Diolch yn fawr. Mae yna sawl botwm i bwyso. Diolch yn fawr, Dafydd. Mae'n bleser gallu dweud chydig o eiriau i ategu ag adeiladu ar hyn mae Anna newydd i gyflwyno am y maes dysgu a profiad ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu.
A mae yna wedi sôn dipyn am y cysyniad yr hyn sy'n bwysig cyntaf, sef bod ieithoedd yn cysylltu ni a'n gilydd, y tarddiad ar gyfer maes o'r rhan y 4 difben a'r pwysigrwydd o'r tirwedd ieithyddol wrth i ni ddatblygu cyd-destun ieithoedd llythrennach chyfathrebu mewn cyd-destun amlieithol a datblygu'n perthynas gyda iaith. Dwi am ffocysu ar weddill y datganiadau yr hyn sy'n bwysig yn y maes a'r Gymraeg a'r Saesneg yn benodol. Wrth cyd-dylunio'r maes, roeddem yn ffodus nid yn unig yn hirwedd ieithyddol a profiadau ac arbenigeddau yn arloeswyr yn cydweithio ar y maes, a'r arbenigwyr fi oedd yna yn ysbrydoli. A golygodd hynny i ni allu profi ag ystyried a gweld yr holl gwahanol cyd-destynau ar gyfer y Gymraeg a'r Saesneg a dwyieithrwydd ar draws Cymru. Fel rhywun sydd â cefndir o addysgu, arwain a datblygiad proffesiynol parhaus o maes Saesneg a llythrennedd yn benodol mewn cyd-destun dwyieithog, rwyf yn hynod o falch o'r ffocws fi ar ddwyieithrwydd o fewn y maes am bod ni wedi edrych ar y Gymraeg a'r Saesneg ochr yn ochr a nid ar wahân. Wrth ddatblygu dau o'r cysyniadau'r hyn sy'n bwysig, fe mae'n ystyried y ddau fel ffordd deuol iaith, y cysylltiad rhwng gwrando a darllen, a'r cysylltiad rhwng siarad a sgrifennu, a'r cysylltiad rhyngddynt i gyd. Hynny yw, y bara menyn o gyfathrebu mewn ieithoedd a llythrennedd o fewn y maes, a hefyd ar draws y Cwricwlwm. Mae yna gysylltiad pwysig iawn rhwng y maes a datblygu a defnyddio'r sgiliau trosglwyddiadwy llythrennedd mwyn diwallu'r 4 diben yn y Gymraeg a'r Saesneg. Wrth ymchwilio i gwricwlau ieithoedd gwahanol mewn gwledydd eraill, bu'r cefr yn ddylanwadol iawn, ac yn hytrach na edrych ar llyfaredd, darllen ag ysgrifennu, rhoddodd hynny y gyfle i ni gyrfhau'r ffocws ar gwrando a siarad oedd yn hynod o bwysig yr arloeswyr, ac i ystyried y 4 agwedd ieithyddol ar wahân a'r cysylltiadau gwahanol rhyngddynt. Gollygau hynny bod ni wedi datblygu cysylltiad rhwng deall a derbyn gwybodaeth mwyn dehongli'r byd drwy gwrando a darllen, ac yna i gyfathrebu y dealltwriaeth hynny ar lafar, drwy sgrifennu a drwy dulliau cyfathrebu eraill. A dyma 2 datganiad yr hyn sy'n bwysig o ddeall ieithoedd ac o fynegi'n hunain drwy ieithoedd. Ydy mae'n awyddus iawn i feddwl am y datganiadau hyn yn cael eu cynnal mewn cwtch, yn cael eu cofleiddio gan y 2 datganiad hyn sy'n bwysig arall, bod ieithoedd yn cysylltu gyda'i gilydd a bod llenyddiaeth yn tanio dychymyg ac yn ysbrydoli creadigrwydd. Nid datganiadau ar wahân ydynt, ond datganiadau sy'n cysylltu sgiliau a profiadau o fewn a rhwng a trwy ieithoedd. Mae sefyllfa'r Gymraeg a'r Saesneg yn mynd i fod yn wahanol yn dibynnu ar tirwedd ieithyddol, cyd-destun a cyfrwng ein sefydliadau addysg, a'r dysgwyr unigol sydd ynddynt. Mae'n bwysig iawn i ni ddefnyddio maes dysgu a profiad i ymateb i'r anghenion a dyheuadau'r pobl ifanc a'u cymunedau gan anelyn uchel. Mae yna her yn hynny, a mae'r continiwm dysgu iaith wedi ystyried mwyn ymateb i'r her a sicrhau cyflymder a dyfnder i wahanol gyd-destynau dysgu iaith. Roedd y cyfle i ystyried y Gymraeg a'r Saesneg o fewn un maes yn hytrach nag ar wahân, ac i ddysgu o cyd-destynau ieithyddol gwahanol cyfrwng ar draws y wlad yn elfen unigryw o'r gwaith, dwi'n meddwl. Mae'r Saesneg ar y norm yn gallu cael ei neilltuo pan ydym yn meddwl am drafod diwylliant a cyd-destun ieithoedd yng Nghymru, a bu cyfle i ddylanwadu ar ein meddylfryd am y Saesneg drwy wrando ar ac etifeddu tân y drafodaeth am y Gymraeg a ieithoedd rhyngwladol. Rydym wedi elwa o ystyried y Saesneg yng nghyd-destun y Gymraeg a ieithoedd rhyngwladol, yn hytrach nag yn ei deyrnas ieithyddol ei hun. A mae hyn ein gryfder. Bu cyfle i ni wrth i ni fynd ati i ddylunio ein cwricwlwm o fewn ein sefydliadau a'n dosbarthiadau yn hynny hefyd. Mae yna her wrth i ni newid ein meddylfryd a sicrhau cydweithio o fewn ac ar draws ein disgyblaethau ieithyddol mewn un maes. A mi fydd cyfathrebu a datblygu gweledigaeth ar y cyd yn allweddol bwysig i ni wrth i ni symud ymlaen i gynlluniau a gwireddu cwricwlwm yn y maes yn ein ysgolion. Mae yna lle arbennig yn ein calonnau ni am y 4 cysyniad rhyn sy'n bwysig yn y maes. Cawsom yn ysbrydoli ar hyn ar nifer o achlysuron gan yr arloeswyr a'r arbenigwyr fydd yn ysgogi,
a'n ystyriaethau am llenyddiaeth a creadigrwydd. Un ysgogiad nodweddiadol oedd cyflwyniad gan Llenyddiaeth Cymru. Dyna fi tanion dychymyg a deffrodd wraig ym mhob un ohonym dros llenyddiaeth a creadigrwydd a sicrhau lle blaenllaw pwysig iddynt yn y maes. Mae hyn nid yn unig fel cysyniad yr hyn sy'n bwysig ar ben ei hun, ond fel sbardun ag ysbrydolaeth i ddatblygu y sgiliau'r ffordd deol, a gwrando, darllen, siarad ag ysgrifennu, a fel hawl i bob dysgwr. Mae sicrhau bod creadigrwydd yn elfen o fwynhau a profi llenyddiaeth yn rhywbeth pwysig iawn i mi. Mae yna tueddiad wedi bod yn enwedig yn ddiweddar wrth i ddysgwyr fynd yn hun i ffocysu yn enwedig yn y Saesneg ar yr elfen dadansoddi a gwerthuso'n unig a colli'r cyfleoedd i ddatblygu creadigrwydd. Un darn ymchwil amserol a gyhoeddwyd yn ystod y broses o ddylunio'r cwricwlwm oedd ymchwil gan y National Literacy Trust am effaith darllen ar pleser ac ar ysgrifennu ar yn lles meddyliol ac anodd hynny cloch i ni gyd. Rwyf yn falch iawn o'r gwaith wnaeth yr arloeswyr o'r siwrne fydd pob un ohonym arno yn ymchwilio i'r hyn sy'n bwysig, y tân yn berfeddion pob un ohonynt am eu cyd-destynau ieithyddol, eu plant a'i pobl ifanc, a sut arweiniodd hynny dros ein siwrne at yr hyn sy'n bwysig yn y maes. Diolch yn fawr iawn i ti, Elan, am nifer o sylwadau pwerus a diddorol a chyffroes am sut mae'r maes hwn yn datblygu. Newn ni nawr troi at ein pedwaredd siaradwr. Mae Sally Durbridge yn rheoli'r gwasanaeth i'r sawl sydd yn am ar ei synhwyrau i gyngor Sir Gar. Cyn hynny, bu'n gweithio fel athrawes i'r byddar ar ran y cyngor Sir. Mae'n gyn-gadeirydd batod Cymdeithas Prydeinig Athrawon y Byddar ac yn aelod o Bwyllgor Ymgynghorol yr NDCS yng Nghymru ac yn cadeirio ei Bwyllgor Addysg a Fforddiant. Croeso mawr i ti, Sally. Diolch. Well, bore da pawb. Good morning, everybody. Within this short presentation, I'm going to talk about British Sign Language, or BSL, as the language is commonly known, and look at the status of the language within current and future educational practice. British Sign Language is a rich, expressive, and fascinating visual language. It is the language of the deaf community, a community which has its own set of social beliefs, behaviours, art, poetry, history, and values, which all create a sense of identity and belonging. It has its own grammatical structure and is the most common form of sign language in Britain. In Wales, there is no recognised Welsh Sign Language, but it is possible to teach BSL through Welsh rather than English. BSL is a unique language, not dependent on nor strongly related to spoken English, but like spoken English, there are accents, regional variations, and colloquialisms. It is a visual gestural language where meaning is conveyed through gesture, facial expression, lip pattern, and body language. And that really, it's panned out to be true. There are around 7,000 deaf people who use BSL as their first language in Wales. As well as in schools and educational settings, employment and the workplace, and homes and communities, there are a growing number of examples in media. We don't have to look any further than the Welsh Government daily COVID-19 bulletins. What a wonderful celebration of diversity, equality, and multilingualism. In 2017, we were presented with the much acclaimed short drama, The Silent Child. And we know there are assigned theatre, cinema, and media productions. For example, on the 12th of December, the National Museum for Wales is hosting a multilingual version of Siôn Corn a'i Ffrindiau, which includes an option to participate through BSL. So what are the opportunities to learn BSL? Given the fairly rural nature of Wales, it can be a challenge to find a suitable course in some areas. We know that some schools, colleges, and higher education providers run BSL courses. Deaf clubs can offer opportunities to learn BSL and be immersed in deaf culture. There are a number of charitable organisations, such as the National Deaf Children's Society,
Wales Council for Deaf People, Action on Hearing Loss, and Signature, who offer a range of options to learn BSL, some of which include accredited courses. And of course, more and more online courses are becoming popular, particularly at this moment in time where we are not really able to leave our homes. However, for children, opportunities are more limited due to age restrictions and ability to travel. So moving on, if we now focus on deaf children and young people, what numbers are we actually talking about? The Consortium for Research into Deaf Education reported that in 2018, there were at least 2,625 deaf children in Wales. So what is the status of BSL in current educational practice? Well, BSL is the first language for a small percentage of deaf children and young people. In Carmarthenshire, this is just over 2% of all children. Some deaf children use BSL as a second or additional language. And again, in Carmarthenshire, this is approximately 6% of all deaf children. The teaching of BSL is not a mandatory part of the mainstream school curriculum. Teaching BSL as a language in its own right tends to be limited to specialist schools for the deaf. Within teaching and learning, technical and subject-specific signs are taught to promote access to the curriculum. Some schools have specialist provision, units or resource bases for deaf pupils, which support the educational and social inclusion of these pupils, including those who use BSL. Inclusion in mainstream lessons is often facilitated by a communication support worker or teacher of the deaf, who enables access to communication. Opportunities may exist for all pupils and staff to learn BSL. This is often via lunchtime or after-school clubs. And we know that some pupils do learn BSL as part of their Duke of Edinburgh Bronze Silver Award, but that learning usually takes place out of school. So, looking to the future, the introduction of the Curriculum for Wales from September 2022 will require and enable schools and funded non-maintained settings to design their own curriculum. Ilari's already referred to the areas of learning. The LLC area of learning will support learning across the whole curriculum and enable learners to gain knowledge and skills in Welsh, English, and international languages, as well as in literature. This will bring new opportunities for all pupils to be challenged, inspired, and motivated to learn a third or subsequent language, such as BSL. The Welsh Government group leading on this AOL has recommended that additional guidance be developed to help schools include BSL in their curriculum design. And in March this year, a group with expertise and experience in teaching BSL began work on that guidance. The guidance is being developed both for BSL as a first or main language for deaf pupils and for BSL as a third or subsequent language for others. The guidance will be published for feedback in 2021. So in summary, the guidance will show how BSL can contribute to learners' development across the purposes of the new curriculum. It will encourage learners to step beyond familiar cultural boundaries and develop new ways of expressing and negotiating meaning in an inclusive deaf and hearing global society, addressing issues such as disability rights, minority languages, recognition of BSL, and communication through technology. And what a wonderfully positive note to finish on. Diolch. Well, diolch yn fawr iawn, Sally. Thank you very much for that. And again, your presentation illustrates the significant opportunity that the new curriculum offers and the significant opportunity that the new curriculum offers across languages, because it is about the Welsh language and the English language, but it isn't only about the Welsh language and the English language. It is about languages and is enriched and is particularly exciting because of that. Diolch yn fawr iawn, Sally. Nawn ni nawr droi at ein siaradwr nesa, sef Helen Williams. Helen yw penneth hyfforddiant datblygu a dysgu mudiad meithrin.
mae'n arwain ar amrywiol gynlluniau cyffroes yn ymwneud â chymhwyso ac uwch sgilio'r gweithlu a phrosiectau sy'n ymwneud â datblygu iaith ac yn cefnogi gwaith sy'n ymwneud â datblygu'r cwricwlwm newydd. Digonedd o gyfrifoldebau fyna felly i Helen. Croeso mawr i ti, Helen. Bore da, diolch yn fawr a diolch am y croeso. Wel, bwriad yng nghyflwyniad i bore yma di edrych ar rhai o brif gynlluniau mudiad meithrin wrth i ni ystyried datblygiad gwasanaethau gofal plant ac addysg cyfrwng Cymraeg yn ystod y blynyddoedd cynnar fel un o lwyddiannau ar ymdrech i ddiogelu ac i adfer yr iaith Gymraeg dros y degawdau diwethaf hefyd. Ond mi gaiff cyfraniad mudiad meithrin i'r sector i hystyried yn un ffordd o fesur datblygiadau'r maes, gan mae'r mudiad yw'r prif asiant yn y gwaith o hwyluso, cefnogi a darparu cyfleoedd gofal ac addysg yn y blynyddoedd cynnar cyfrwng Cymraeg. Mae nifer o wasanaethau cefnogol atodol yn y ddarpariaeth o grwpiau anffurfiol sydd gan y mudiad ac sydd wedi anelu at rieni a gofalwyr sy'n dymuno cyflwyno neu drosglwyddo'r Gymraeg i'w plant fel cylchoedd TAV a grwpiau Cymraeg i blant. Ar yr un llaw, mae'r gwasanaethau yma'n darparu ar gyfer plant sydd ar Gymraeg fel iaith yn y cartre gan fod rhiant yn ei throsglwyddo, ac ar y llaw arall, mae'r gwasanaethau yma'n gyfrwng i gyflwyno'r Gymraeg i blant sy'n siarad ieithoedd ond i bai am y Gymraeg ar yr aelwyd. A gyda'i gilydd rhwng y cylchoedd TAV, cylchoedd meithrin, meithrin feidd, grwpiau Cymraeg i blant ni a clwb cwtch ag ati, mae'n tua 1000 o leoliadau amrywiol yn weithredol o dan mudiad meithrin. Ond fel mudiad, da ni'n credu yn angerddol fod gan bob plentyn yng Nghymru yr hawl i ddarpariaeth gofal ac addysg o safon a hynny drwy gyfrwng y Gymraeg, waith beth i cefndir, y iaith, anghenion na ble maen nhw'n byw. Mae'n hanfodol felly yn bod ni'n gweithio hefo'r rhieni ledled Cymru i'w cefnogi nhw i ddewis addysg Gymraeg i'w plant ac yn bod ni'n hyfforddi gweithlu a llwythio yn hyderus yn y Gymraeg. Trwy agor rhagor o gylchoedd meithrin newydd a thrwy weithio hefo'n gilydd, da ni'n hyderus y bydd hyn o gymorth mawr i greu 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Ac felly, efo'r tair blaenoriaeth yma, hawliau, hyfforddiant a hyder i'r dyfodol, dwi am edrych trwy'r prism iaith bore yma ac adlewyrchu y gola amryliw yna ar y blynyddoedd cynnar holl bwysig. Y dull trochi ydy'r dull gaiff ei arddel gan mudiad meithrin ar gyfer cyflwyno'r Gymraeg i blant bach yn y cylch. A hynny oherwydd, fel da ni'n gwybod, mae plant bach eisoes yn brysur, yn caffael iaith a gwybodaeth ac yn dod i ddysgu a deall am y byd o'i cwmpas. Mae cynllun Croesi'r Bont wedi greu mwyn cwrdd ar gofynion yma, sef sicrhau fod patrymau iaith cywir a chyson yn cael eu cyflwyno i blant bach, a chefnogi ymdrechion pontio ieithyddol rhwng y cylch a'r ysgol. Mi gychwynnodd y cynllun yn ôl yn 2015 yn Sir Ddinbych, pan welwyd cyfle i greu cynllun strwythredig, perthnasol, ac y fydda'n cyflwyno iaith yn gyson i bob cylch, yn yr un dull waith beth oedd ei lefel ieithyddol. Ac erbyn heddiw, mae o'n gynllun cenedlaethol hefo bron i 100 o gylchoedd yn rhan o'r cynllun a swyddogion penodol ym mhob sir dros Gymru yn darparu cefnogaeth ac arweiniad i'r lleoliadau. Mae'r cynllun yn cyflwyno pecyn o adnoddau iaith sy'n canolbwyntio ar drefn dyddiol y cylch, mae'n cyflwyno caneuon, mae canu yn bwysig iawn yn unrhyw gylch meithrin, a'r trydydd elfen ydy'r asesiad datblygiad ieithyddol sydd yn datblygu ac yn adnabod y gefnogaeth pellach sydd ei angen ar gyfer y cylch a'r plant maen nhw'n gofalu amdani. Ond er fod Croesi'r Bont wedi ennill tir sylweddol dros y 12 mis diwetha, da ni'n awyddus i barhau i wella gwybodaeth a dealltwriaeth ynglyn â'r dull trochi, ac un cerbyd ar gyfer gwneud hyn ydy yn adain academi ni, ac yn sgil ansio dewiniaeth, sef y weledigaeth ar gyfer degawd nesaf y modolaeth mudiad meithrin yn 2015. Mi wnaed ymdrech fwriadol i gynyddu darpariaeth mewn hyfforddiant a chyfleon i'w sgilio proffesiynol drwy gyfrwng y Gymraeg ar gyfer y gweithlu blynyddoedd cynnar, a mi wnaed hyn trwy sefydlu academi.
Ac y llynedd, mi gafodd 1,500 o unigolion hyfforddiant ar wahanol agweddau o waith a chyfrifoldeba yn ymwneud â'r sector. Ac felly, penna nod Academi i di darparu cyfleon i gynyddu gwybodaeth o sgiliau ymysg y gweithlu, ond mae yna elfen nomadol ieithyddol yn hefyd yn perthyn i'r gwaith, os mae cenhadaeth a chenadwri mudiad meithrin i wedylai pob plentyn gael mynediad at darpariaeth gofal ag addysg trwy gyfrwng y Gymraeg, yna oni ddylai'r un peth fod yn wir i oedolion hefyd. Ac yna, yn greiddiol ar gyfer dyfodol a phyrhad ein sector nid yw'r gwaith o recriwtio a chadw y gweithlu blynyddoedd cynnar. Ac yn ôl ynyddiau iaith pawb yn 2002, mi adnabywiwyd y prinder gwirioneddol mewn cyfleon i ennill cymhwyster galwedigaethol y maes gofal plant drwy gyfrwng y Gymraeg. Ac yn ystod y cyfnod yma, mi gyhoeddwyd tender gan y Cynulliad Cymru fel oedd ar y pryd i sefydlu'r cynllun hyfforddiant cenedlaethol hefo'r nod o gymhwyso 200 o unigolion yn blynyddol i ennill cymhwyster cydnabyddedig trwy gyfrwng y Gymraeg. Mi enillwyd y tender gan y mudiad hefo'r dan y brand ar enw bachog Camwrth Gam, a mi arweiniad hyn at fathu cynllun unigryw hefo ystod eang o adnodda dysgu, unigryw newydd Cymraeg oedd wedi ei dilysu gan gyrff dyfarnu safonol. Ac mi ddenwyd siaradwyr Cymraeg hyderus a dysgwyr fel ei gilydd at y cynllun, ac mi darparwyd cefnogaeth ieithyddol i'r sawl oedd yn awyddus hefyd i loywi i sgiliau yn y Gymraeg. Mi fuddsodwyd mewn creu tîm o aseswyr cenedlaethol fydda'n gyfrifol am ddysgu, asesu a safoni gwaith y myfyrwyr. A da ni'n ystyried y buddsoddiad yma yn bolisi blaengar ac arloesol hyd heddiw. Yn ddiweddar, mi fydd rhaid i ni ymateb i addasiadau am geisio brif ffrydio darpariaeth alwedigaethol cyfrwng Cymraeg a canolbwyntio ar fasnacholi'r cynllun. A mi ddeith y mudiad i gytundeb hefo'r urdd i darparu cynllun prentisiaeth ar fframwaith ACT yn 2019. Mae gennym ni 40 prentis newydd yn cychwyn ar y cwrs, a mi fyddwn ni'n symud ymlaen i'r lefelau uwch yn mis Ionawr. Ac felly, da ni'n edrych ymlaen tuag at y dyfodol yn hyderus. Hyderus yn bod ni'n rhoi'r sylfaen ieithyddol gadarn i'r plant bach sy'n ni'n gofal ni, ac yn rhoi'r hyder iddyn nhw arddel i Cymraeg, yn bod ni'n hyfforddi ac yn cefnogi yn aelodau a'n staff i ddatblygu sgiliau proffesiynol parhaus, hyd eitha i gallu, ac hefyd yn cefnogi gweithlu'r dyfodol fod wrth y lliw wrth i ni gyrraedd 1,000,000 yn 2050. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Helen, a braf iawn clywed am y datblygiadau pwysig a chyffroes gan y mudiad sydd wrth gwrs yn bwydo i'r cwricwlwm newydd a'r cyfleoedd sydd yn hwnnw hynny. I ni nawr yn symud o'r dysgwyr ifancach i'r dysgwyr hŷn, swedwn ni. A hynny yng nghwmni Helen Prosser. Helen yw cyfarwyddwr dysgu ag addysgu y ganolfan dysgu Cymraeg Genedlaethol, ble mae'n gyfrifol am bob agwedd ar ddysgu ac addysgu. Mae hi'n adnabyddus am ei gwaith arloesol ar draws nifer o flynyddoedd y maes dysgu Cymraeg i oedolion yn benodol, ac mae'n parhau i fod yn diwtor Cymraeg hefyd. Croeso mawr i ti, Helen. Diolch yn fawr, Dafydd, a bore da. A gaf i ddweud, cymaint wedi mwynhau a dweud y gwir, gwrando ar y cyfraniadau bore yma a gweld posibiliadau cyffroes y cwricwlwm newydd. Nawr, dyn ni'n sector, wrth gwrs, sydd yn eistedd tu allan i gwricwlwm yr ysgolion. Felly beth hoffwn ni'n neud y bore yma yw rhoi gorolwg o'n gwaith ni gan ganolbwyntio'n bennaf ar addysgu a defnyddio. Felly mae cwricwlwm gyda ni yn y sector, cwricwlwm sydd wedi ei seilio ar y CEFR, y Common European Framework of Reference for Languages. Ac os ydych chi'n gyfarwydd ar CEFR, mae ein haroliadau ni a'n llyfrau cwrs erbyn hyn yn cario llythrennau'r CEFR. Nawr, dwi'n yn siŵr faint o arwyddocad yw hynny'n dysgwyr ni, ond yr hyn sy'n bwysig yn ein cyrsiau cenedlaethol newydd yw bod ni'n arwain ein tiwtoried i arwain dysgwyr i droi yn siaradwyr hyderus. Mae 4 lefel gyda ni, mynediad, sylfaen, canolradd ac uwch. Ac ar y lefelau is yn sicr, y nod yw creu'r broses mor syml a phosib. Dyn ni wedi clywed gan siaradwyr eraill y bore yma am ddangos y cysylltiadau rhwng ieithoedd. Mae hefyd eisiau dangos y cysylltiadau o fewn iaith. Dyna ein nod ni, lled strwythurol yn adeiladu yn rhesymegol.
Wedi dweud hynny, wrth ddefnyddio'r dull hwnnw, rhaid bod yn ofalus iawn i ailgylchu iaith yn gyson. Ydyn ni'n neud hynny ar ffurf dialogau niferus a manteisio ar bob cyfle i feithrin y llafar. Llefaredd bu hi, gyda'r ysgrifenedig yn atgyfnerthu'r llafar. Yn naturiol, mae'r pwyslais yn newid wrth symud trwy'r lefelau, ond does dim amser y bore yma i fynd i fanylion. I unrhyw un sy'n agor cwrs, bydden nhw hefyd yn gweld bod gan eirfa le teilwng. A dyn ni'n categorio ein geirfa ni yn ôl enwau gwrywaidd ac enwau benywaidd, berfenwau, ansoddeiriau ac y diddorol arall yna. Eto, meithrin ymwybyddiaeth o elfenni iaith i'r bobl hynny sydd eisiau gwybod amdanyn nhw ac yn elwa o wybod amdanyn nhw, heb fod y dull sy'n andwyol i unrhyw un arall. A chwestiwn efallai, wrth ddod yn fwy rhugl a bod â phatrymau sylfaenol, a yw geirfa wedyn falle yn dod yn fwy pwysig na dysgu patrymau astrus a chael pob un treiglad yn ei le, achos geirfa falle yw'r allwedd i'r llenyddiaeth y clywon ni elan yn sôn amdani, yn ogystal â cherddoriaeth, rhaglenni a dramau ac ati. Felly, tan fis Medi diwetha, y dewis mewn gwirionedd oedd gan ein dysgwyr ni, oedd faint o oriau i'w treulio mewn dosbarth. Yn anffodus eto, oedd y rhan fwyaf yn dal i optio am y 2 awr yr wythnos. Ein nod yn y ganolfan dysgu genedlaethol yw cynyddu nifer yr oriau cyswllt. Ac yn sgil y pandemig, un darn o waith oedd ar y gweill ond sydd wedi symud 5 mlynedd falle mewn 5 mis yw ein cyrsiau cyfunol, lle mae dewis nawr gan bob dysgwr i wneud 25% o'r gwaith ar-lein ac wedyn cwrdd mewn dosbarth rhithiol gyda thiwtor a chyd ddysgwyr. Ac os gaf i fan hyn, fe hoffwn i dal i teyrn gyda dweud y gwir i unrhyw diwtoriad Cymraeg sy'n gwrando y bore yma, oedd wedi troi dros nos o fod yn diwtoriad oedd yn dysgu mewn dosbarth wyneb yn wyneb 100% i fod yn ddosbarth rhithiol 100%. Felly mi oedd gwasanaeth di-dor trwy'r pandemig. Felly, mae ein sector ni wedi newid am byth. O hyn ymlaen, bydd bob amser cyfle i ddysgu'n rhithiol, neu'n gyfunol, neu wrth gwrs dychwelyd i'r dosbarth. Dewis fydd e. Yn bersonol, cymaint fi'n mwynhau'r her o ddysgu ar-lein, person y 3D ydw i. Dysgu 3D, dwi'n edrych ymlaen at ddychwelyd ato. Ac un o'r resymau am hynny yw pwysigrwydd defnyddio'r iaith. Dwi wedi dysgu'r Gymraeg, ond ges i'r cyfle i fynd i Brifysgol Aberystwyth a chael fy nhrochi fel y plant bach yn y cylchoedd tu a fi a'r cylchoedd meithrin. Nawr mae nifer o oedolion wrth gwrs yn cael cyfle i ymarfer gyda'i teuluoedd yn eu cymunedau gobeithio neu yn eu gweithleoedd, ond ein gwaith yn y ganolfan yw sicrhau bod yna ddarpariaeth i bawb gael ymarfer y Cymraeg. Mae llawer o brosiectau, dwi eisiau sôn am un yn benodol, dwi'n gwybod bod Dafydd yn ein helpu ni, ond falle bod yna bobl eraill allai helpu, sef cynllun siarad. Lle dyn ni'n gofyn i bobl dreulio hyd at 10 awr yn meithrin hyder dysgwyr ac yn bwysig iawn yn anodd ar hyn o bryd ei helpu i gymhathu. Gaf i sôn am fy mhrofiad i. Sian yw fy mhartner eleni. Mae Sian yn tanysgrifio i golwg ac dyn ni'n cael sgwrs a dyn ni'n neud y croesair. Ond gan oed oer i Sian yr wythnos diwetha, gwilym elfed. Dim ond yn Gymraeg bydd Sian yn siarad a'i oer. 2 flynedd yn ôl, merch o Wlad Pwyl oedd fy mhartner. Eithon ni 6 neu 7 o ddramau, chi'n cofio'r dyddiau yna? Ac mae hi'n aelod ffyddlon o Ferched y Wawr, ond ym mis Ebrill y flwyddyn nesaf, mae hi yn dechrau MA yn y Gymraeg ym Mhrifysgol Abertawe, a dwi'n gwybod bod ganddi hi gyfraniad ysgolheigaidd i ni. Pam
Pam dwi'n rhannu'r storiau hyn? Achos maen nhw'n dangos y potensial am newid. Wrth gwrs taw pobl ifanc yw dyfodol ein cenedl a'n iaith, ond ddylen ni ddim anghofio chwaith pwysigrwydd yr oedolion. Oedolion yn aml sy'n ddylanwadwyr yn ein cymdeithas ac yn sicr yn neithurwyr polisi ac yn gallu dysgu'r iaith o fynd ati mewn cyfnod cymharol fyr. Wrth gwrs, allwn ni yn y ganolfan ddim creu'r cyfleoedd ar ein pennau ein hunain, dyn ni'n dibynnu'n llwyr ar bartneriaid i greu cyfleoedd priodol. Mae'r gair priodol yn fwriadol. Nid dwy eithrwydd sydd angen ar ddysgwyr, ond clywed y Gymraeg sy'n ddealladwy iddyn nhw. Gaf i sôn am un prosiect yn unig. Dyn ni wedi gweithio law yn llaw gyda Chyngor Llyfrau Cymru i gael cyfres o lyfrau wedi ei gryddoli. Mae hynny'n golygu bod ni'n gallu creu a cynnwys y cloriau yn ein gwerslyfrau ni, sydd wedi arwain at werthu'n sylweddol, partneriaeth ar ei gorau, darparu ar gyfer dysgwyr tra ar yr un pryd yn cryfhau seilwaith y Gymraeg. Beth mae'n dysgwyr ni'n feddwl? 97% llynedd ffyw yn dweud bod nhw'n mwynhau'r Gymraeg. Yn fwy pwysig, yn cytuno bod nhw'n dysgu'r Gymraeg yn effeithiol, ond nid all y gellir gwell. Dyn ni eisiau mwy o ddysgwyr, yn troi yn fwy o siaradwyr, ond yn bwysicach byth yn fwy o ddefnyddwyr, a hoffwn ni orffen ar nodyn positif o'r hyn dwi wedi glywed y bore yma am botensial meithrin dyleit mewn iaith trwy Cwricwlwm, all hynny ond hwyluso a chyfoethogi ein gwaith ni. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Helen, ac fel un sydd wedi elwa o'r cynllun siarad fy hun o sgyrsiau difyr iawn gyda fy mhartneriad i dros y blynyddoedd. Dwi'n cymeradwyo hynny yn fawr iawn. Ac y cyfle a'r weledigaeth hwnnw sy'n graidd i waith y ganolfan, ond hefyd wedyn sy'n adlewyrchu y symudiad hwn tuag at ddiwylliant sy'n agored ac sy'n dathlu ieithoedd ynde. Dyna i fi yr hyn sydd wedi dod trwy pob un o'r sgyrsiau hyd yn hyn, y cyfle yna i ddathlu ieithoedd a'r syniadau a chyfleoedd cyffroes a ddaw yn sgil y Cwricwlwm newydd, i hybu ieithoedd ac yn benodol mewn mannau wrth gwrs yr iaith Gymraeg. Ond, sut mae hybu a marchnata'r bwrlwm hynny a chreu y miliwn o siaradwyr hynny, nid mond miliwn o siaradwyr sy'n deall y Gymraeg, ond miliwn o siaradwyr sy'n ei defnyddio hi'n feunyddiol. Un sy'n gwneud hynny ar hyn o bryd yw Amir Davies Rana. Mae Amir yn gyflwynydd radio a theledu adnabyddus a bellach yn arwain prosiect hasnod 1 miliwn sy'n hybu'r iaith Gymraeg mewn ysgolion. Croeso mawr i ti, Amir. Wel, croeso. Diolch yn fawr iawn, Dafydd, am gael fi. Wel, mae hwn yn mynd i bod yn un diddorol a bach yn gwahanol i bawb arall. Dyma stori yn bennaf, fy hanes sut nes i dechrau y fenter neu fusnes yma, a hefyd dod dim lot o gyfle i gael hwn i barhau a rhedeg achos y cyfnod yn amlwg, a pan nes i dechrau yn ôl y mis Medi yn 2019, nath e dim ond cael rediad am tua 6-7 mis. Felly dyma stori sut nes i dechrau, sut nes i datblygu y fenter a be fi'n gobeithio wneud gyda fe. Felly, pan nes i dechrau, oedd hwnna nôl yn 2018 ar ôl Nadolig. O'n i'n dechrau wneud fideos gyda Hansh, felly oedd hwnna wedi symud mewn i tipyn o boblogaeth a personaeth adnabyddus i fod yn y cyfryngau. A felly dath y Gymdeithas Gymraeg yn Sir Benfro ata fi, a cynnig cyfle i cyflwyno mewn ffair iaith yn Sir Benfro yn ysgol Caerelen am 6 diwrnod. A pan ges i y cyfle yna trwy Facebook ar ôl Nadolig, o'n i'n meddwl, hwn bach yn wahanol. Ydy fi'n mynd i gymryd e? Ydy fi'n mynd i wneud e? Ac mewn gwirionedd, o'n i ddim yn siŵr os taw hwn bydde'r cyfle gorau i fi gymryd. Ond beth bynnag, y person dwi'n offi cael yn brysur, a felly nes i cymryd y gig yma. A felly, bues i lawr i ysgol Sir Benfro am 6 diwrnod, 5 diwrnod syth, a wedyn y penwythnos, a wedyn 1 diwrnod ar ddydd Llun.
A wnaethon ni tua 1,400 o ddisgyblion, tua 6-7 ysgol o ardal Sir Benfro, rai ysgolion Cymreig, rai ysgolion Saesnigedd, a felly be at i'n neud cyflwyno'r ffair iaith, a wedyn wnaethon ni fel sesiynau, gweithdau, vlogio hwnna, so jyst yn fras sut i cyflwyno, sut i cynllunio, sut i vlogio. A felly wnaethon ni hwnna am y 6 diwrnod, a oedd hwnna'n pleser i'w wneud, i ddweud y lleiaf. Oedd e'n agor drysau at fwy o ysgolion i roi y cynnig mewn i gael fi yn ysgolion nhw. A wedyn nes i cwpl o ysgolion trwy gydol a haf wedyn, dim ond tua 4 nes i ysgol yn Gwent, coleg yn Gwent, nes i ysgol yn Llanelli hefyd. Felly oedd dim lot o ysgolion wedi dod trwyddo, ac wrth gwrs, o'n i ddim really yn hysbysebu ar y pwynt yma. O'n i dal yn neud y gwaith gyda Hans, a o'n i dal yn gweithio gyda Tesco hefyd. A felly, ar ôl y haf, nes i penderfynu gorffen gyda Tesco, achos o'n i yn gweld cyfle i wneud hwn mewn i fusnes. A felly, yn haf, o'n i wedi mynd teithio am fus, a wedyn des i nôl ar ôl teithio, ar ôl gwario arian fi gyd, achos oedd dim byd ar ôl gyda fi. A felly, des i mewn i mis Medi, a wedes i, right, fi ddim yn mynd i wneud hwn yn hanner amser, fi'n mynd i wneud hwn yn llawn amser. Felly, nes i ryddhau fideo hysbyseb o'r enw Croeso i 1 miliwn, a felly aeth hwnna ar y cyfryngau cymdeithasol, aeth e allan ar trydar yn bennaf, ac aeth e braidd yn wyllt ar trydar hefyd. A felly, o fyna ges i lot o cynigion o ysgolion gwahanol, oedd rhaid i fi creu fath o fel data gyda'r ysgolion, a wedyn cymryd y bookings ma'n wrth gwrs, roi y gwybodaeth i lot o ysgolion, colegau a prifysgolion, a brandiau busnesau gwahanol oedd eisiau cael fi mewn. A felly, hwnna oedd y pleser a kickstart mwyaf, oedd dychrau'n mis Medi, wel, trwy gydol rhan fwyaf o mis Medi, nes i dim ond un ysgol, a hwnna'n ysgol Bro Eden yn Caerdydd, a yr ysgol uwchradd cyntaf nes i. A felly, fel wedes i, nes i ryddhau y fideo hysbyseb yma, a wedyn yn mis Hydref, o'n i'n fully booked. So ges i 2 diwrnod bant, un o'r diwrnodau hwnna oedd penblwydd fi, a felly, nes i loads o ysgolion. Es i ysgol Gwyr sydd wedi cael ei sôn amdano. Fi wedi bod i Prifysgol Aberystwyth sydd wedi cael ei sôn amdano hefyd. A felly, o'n i'n fysi iawn gyda hwnna. Nath hwnna cario ymlaen mewn i mis Tachwedd, tymed bach yn mis Rhagfyr, a wedyn nôl yn y flwyddyn newydd wedyn, hwnna oedd y cyfle i hysbysebu hyd yn oed fwy trwy y gwaith dwi'n neud hefyd. Felly hwnna'n dod mewn i yn rili dda. A felly, mis Mawrth, nes i taith Gogledd Cymru, felly mynd fyny'r gogs, lli, a wedyn wneud tua, faint nes i, 8 ysgol mewn wythnos fyna, a wedyn des i nôl gytre, a ni'n barod i cael amser bant, a wedyn oedd y cyfnod clo wedi dod. Felly hwnna wedi rhoi yr ystradigaeth arno'r fusnes i parhau, ond eto gyd, dwi wedi bod yn frysydd iawn dros y flwyddyn yma, trial cael pethau at ei gilydd, dwi wedi gweithio gyda mor gymaint o brandiau busnesau newydd, enghraifft mudiad meithrin sydd wedi cael ei sôn amdano hefyd. A felly, fi'n edrych mlaen am pan fi'n gallu mynd nôl a dechrau menter newydd, sef trial wneud digwyddiad o fewn ysgolion uwchradd yn hytrach yn wneud y cyflwyniadau a'r gweithgareddau yma, jyst mynd mewn i'r ysgolion wneud e. A felly, o ran y cyflwyniadau a'r sesiynau yn yr ysgolion ei hun, mae 2 ran iddo fe. Felly mae cyflwyniad, a cyflwyniad cwl. Y cyflwyniad, so mae hwnna'n para tua awr i awr a hanner. Ni'n neud pethau fel rhagorweiniad, gwaith personol fi. Ni'n neud sampler fideo, so gwylio y stwff dwi wedi neud yn y gorffennol. Hefyd ni'n neud quiz cwl. Ni'n neud ffeithiau difyr am yr iaith hefyd. Felly be ni moyn neud yw'n neud e'n really cool, bod e'n denu sylw plant a pobl ifanc. Achos, does dim pwynt mynd i'r ysgolion a sôn amdano diwylliant hanes a iaith ni yn gyfan gwbl. Mae'n neis i wneud y quiz cool, y ffeithiau difyr, so bod plant yn dysgu ond wneud e mewn ffordd sydd yn diddori nhw. Ac yna symud mlaen i'r gweithgareddau, dwi'n wneud gweithiau iaith sut i vlogio. A felly, yn y sesiynau yma, ni'n wneud tutoriolau cam wrth gan, dwi'n hyfforddi nhw sut i greu vlogs, a lle dysyn nhw
anelu at Hansh neu Stwnch neu S4C yn gyfan gwbl, achos mae lot o cyfleoedd allan yna i greu vlogs, ond hefyd ennill bach o arian trwy'n neud e. Felly hwnna yn anfon y plant yn wyllt, a felly maen nhw'n dangos lot o diddordeb mewn hwnna. A felly, y sialensiau dwi wedi mynd trwyddo ydy hysbysebu y gwaith ar ochr gwaith cyflwyno fi. Pan nes i dechrau, o'n i'n rhoi leaflets mas, pan o'n i'n dechrau, o'n i'n ffôn o'r ysgolion, a mae hwnna gallu bod yn braidd yn anodd amser ti fel y cyflwynydd yn mynd mewn i'r ysgolion hefyd, ond hefyd fi'n dibynnu ar lot o gwaith fi'n neud tu allan i hysbysebu a cael fwy o waith, a mae'n gweithio'n eitha dda. A felly, dyna'r stori o 1 miliwn, a fel wedes i, gobeithio edrych mlaen pan fi'n gallu mynd nôl i'r ysgolion. Sa'n meddwl mae hwnna'n mynd i bod nes mis Mawrth, falle. Dwi wedi meddwl am wneud sesiynau dros Zoom fel hwn, ond fi jyst yn caru mynd mewn i'r ysgolion, so na i aros ar gyfer hwnna. Ac fel wedes i ar y digwyddiad, dwi'n dechrau paratoi, fi'n prynu lot o defnyddiau gwahanol, dwi wedi prynu fan ar gyfer y holl defnyddiau mynd mewn iddo fe. A felly, fi'n edrych mlaen i mynd nôl i'r ysgolion, a dyna fi. Gwych iawn, diolch mawr i ti, Amir. Wy'n credu, mae dy gyflwyniad di a chyflwyniad pawb arall yn arddangos y lefel o fwrlwm yna o addysgwyr sy'n awyddus ac yn gyffroes am addysgu pobl mewn gwahanol ffurfiau, ynde? Ac dwi'n gwybod am dy gwiz di, mae yna lot fawr o ffeithiau difyr am hanes, am ddiwylliant am iaith, ond yn cael ei cyflwyno mewn ffordd atyniadol iawn i ddysgwyr a phobl ifanc, ac felly wir yn creu y diddordeb hwnnw, felly gwych iawn. I ni nawr yn troi at gyfle i'r gynulleidfa cael llais ag holi cwestiynau, ac mae yna gwestiynau yn dechrau dod mewn, ond gai annog pawb i gyflwyno sylwadau neu awgrymiadau yn y chat neu yn y Q&A, ac fe gewn ni gyfle wedyn i drafod gyda'r panel. Mae gennau gwestiwn fan hyn o'n blaen ni, ond newn ni droi yn gyda os gai at Mererid Hopwood, un o symbolwyr y gynhadledd hon, os nad symbolydd y gynhadledd hon a'i chwestiwn hi. Ydy Mererid gyda ni yn gallu, mae'r llawer well gynnau bod rhywun yn darllen ei cwestiwn nhw ei hunain ac yn holi'r cwestiwn. Ydy Mererid gyda ni? Mae'n bach fel seans yn nhw. Ydy Mererid yma? Ydy, mae yma. Diolch yn fawr iawn. Ydy hi'n dod trwy brysm neu ydy hi'n dod... Trwy brysm am ryliw, dwi'n siŵr o'n abod Mererid. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i bawb. Dwi wedi mwynhau yn aruthrol a wedi dysgu llawer, a dwi jyst am marw eisiau gwybod beth yw cwiz Amir, ond yn ofni mentro gofyn am y cwestiynau. Tawaith, yr hyn o'n i eisiau holi oedd, faint o gyfle sy'n mynd i fod yn awr i bobl sy'n cynrychioli beth sy'n cael ei ddisgrifio fel gwahanol sectorau, yr oedolion, y plantos bach, yr ysgolion cyfrwng Cymraeg, yr ysgolion ar hyn o bryd sydd ddim yn gyfrwng Cymraeg ag yn y blaen, yr ieithoedd tramor modern, i ddod at ei gilydd. Oherwydd oedd dyna'n un o'r pethau gwych gafon ni gyda paratoi at y cwricwlwm, oedd creu grŵp oedd yn dod at ei gilydd. A gobeithio na bydd hwnna yn cael ei golli oherwydd mae yna lot o bethau gallu di dysgu oddi wrth yn gilydd yn eitha siŵr o hwnna. Gwaith Sally, gwaith Helen, y ddwy Helen, pawb. Ydy hwn yn mynd i barhau a os na ryw sôn am hynny? Diolch. Diolch Mererid. Dwi'n yn siŵr pwy sy'n eisiau cychwyn wrth ateb hwnnw. Bosib bod rhywun o un o'r consortia neu Eleri. Eleri, wy'n credu o'r mwyaf addas i ddechrau ni beth bynnag. Ie. Mae cynlluniau ar y gweill ar hyn o bryd i sefydlu rhyw fath o... dydy rhwydwaith ddim yn ddigon fawr i esbonio beth i hyn, ond cyfleoedd i'r sgyrsiau hyn digwydd ar bob lefel, ar draws y cwricwlwm ac ar gyfer pethau penodol hefyd. Yn amlwg, mae'r cynlluniau wedi newid oherwydd y sefyllfa da ni wedi profi eleni, a mae hyn yn cynnig cyfle i gynnwys mwy o bobl yn hytrach na'r rhwydwaith traddodiadol gyda sawl person ni mewn stafell i gynrychioli a wedyn mynd yn ôl. Rwan, da ni'n gallu cynnwys mwy o bobl fel da ni wedi gwneud bore yma. Felly, mi fydd mwy o wybodaeth yn y man
am sut mae hynny'n mynd i weithio. Gwych. Diolch Eleri. Os rhywun arall eisiau ychwanegu at hynny? Ela neu Anna neu... Mi'n credu bod mae'r ateb yn resymol. Anna, os wedi gwbl o eiriau, wedyn newn ni ddod trwy ddown ni at nifer o sylwadau wedyn, ond Anna nesa. Ie, fi'n gwerthfawrogi'r cwestiwn yna, achos mae'n bwynt da. Ni wedi gweld trwy'r saith cyflwyniad heddi bod yna linyn yn mynd trwyddo fe, sef i ysbrydoli pobl o bob oed i ddysgu a defnyddio iaith, roi fe mewn cyd-destun pwrpasol. A byddwn ni'n gwerthfawrogi'r cyfle i wneud hynna. Mae gyda ni yn y consortiad yn Barthol, mae gyda ni rwydweithiau o athrawon, ac wrth i'r drafodaeth am agweddau newydd a dulliau newydd o ddysgu ieithoedd datblygu, dyle fod cyfle, achos un uchelgais cenedlaethol sydd gyda ni, yng Nghymru, ni gyd yn gweithio tuag at yr un nod, ac felly byddai'r rhannu arbenigedd, syniadau ymarferol o ran beth sy'n effeithiol, o ran ysbrydoli, bydd gan Amir syniadau, bydd gan y ddwy Helen syniadau, ac eraill bod ni'n gallu dod at yn gilydd a bod na rhyw fath o, mae'n gwybod, canolog, ni'n gallu cynnal trafodaethau o'r math yma. Fi'n credu bod fe'n bwysig iawn. Gret, diolch ti Anna. Dwi'n mynd i droi at gwbl o'r sylwadau nesaf ac yn mynd i gymryd sylw gan Carys a wedyn cwestiwn gan Ifan. Carys Swain nesaf, sgwad i ddyn da? Diolch yn fawr, Dafydd, a gai ategu at yr hyn oedd mae'r Erid yn ei ddweud. Os gwelwch yn dda, gewn ni gydweithio, achos mae yna gymaint o potensial. Oedd hi mor braf gwrando ar y weledigaeth gyda'r cwricwlwm newydd, a Helen wrth gwrs, Helen Prosser yn sôn am y dyfodol yn nwyl o bobl ifanc. Eisiau rhoi bach o plug ydw i ynglyn â'r holl waith da sy'n mynd mlaen o fewn y sector addysg bellach, ac i gofio bod yr rhan fwyaf o'n bobl ifanc ni rhwng 16 a 19 oed yn dod i golegau addysg bellach. Mae yna angerdd, mae yna weledigaeth, mae yna waith anhygoel yn digwydd. Diolch i'r Coleg Cymraeg am yr arweiniad a'r mewnbwn sydd wedi digwydd dros y 2 flynedd diwethaf. Felly, rhyw fath o plug ar gyfer beth i ni'n neud yn y sector addysg bellach, ond eisiau gofyn yn dair i ni gael bod yn rhan o'r sgyrsiau yma yn y dyfodol, chymod, bod ni'n edrych yn holistaidd o'r cryd i reit trwyddo i'r oedolion, achos mae yna bobl ifanc eisiau defnyddio'r Gymraeg yn y colegau ni, mae nhw eisiau parhau, ond mae rhaid i ni sicrhau bod yna lwybrau, dilyniant clir a phwrpasol iddyn nhw o ran y Gymraeg. Felly, ie, diolch Dafydd. Diolch Carys, mae hwnna'n bwyntiau pwysig yn fyna. Pwynt pwysig, nid yn unig efallai am y sector addysg bellach, ond i ni'n sôn fan hyn am newid sut i ni'n meddwl am ieithoedd mewn gwirionedd a sut i ni'n defnyddio ieithoedd. Ac bron nad oes na bwrpas i ni'n neud hynny yn y sector ysgolion, ond ni'n bai bod hynny'n treiddio drwyddo i addysg o 16 i addysg gydol oes, ag i'r gweithle, ag i'r gymdeithas yn y pen draw. Wy'n credu mae hwnna'n wobr enfawr yn diwe, ond mae'n weledigaeth pwerus iawn hefyd. Newn ni droi at gwestiwn Ifan nesa, a roi cyfle i'r sawl sy'n dymuno ateb ar hwn i gwneud. Falle byddai'n troi at Helen Prosser gyntaf ar hwn. Ifan, dy gwestiwn di os gweli di'n dda? Bore da, gobeithio bod chi'n gallu clywed fi. Ydyn nawr. Sori, oedd e'n gwasgu'r bwtwm. Diolch fawr. Beth ni eisiau gofyn, o'n i wedi bod yn defnyddio fframwaith alte ar gyfer asesu rhugolder Cymraeg am rhai blynyddoedd nawr yn llafar ac yn ysgrifenedig. Oedd yna gyfeiriadau at y fframwaith seffer CFR. Ydy fe cyngor y panel felly bod ni'n edrych ar un adnoddau i ymwneud â hyn i ddiweddaru'r fframwaith CFR yn lle alte? Helen gyntaf, wedyn ei roi at unrhyw banelydd arall sy'n deall y gwahaniaethau a'r fframweithiau yma.
Wel, petai Dr Emyr Davies yma, byddwn ni'n troi ato fe i ateb, achos fe yw'r arbenigwr ar oltau, ond na, Ifan, dweud y gwir, mae'r ceffyr yn rhoi gorolwg ac mae oltau yn defnyddio'r ceffyr hefyd i bennu ei lefelau nhw. Felly mae cybac yn aelod o oltau, nhw yw'r aseswyr, ond mae'r llythrennau maen nhw'n defnyddio yr un peth yn oltau ac yn y ceffyr. Felly, i bob pwrpas, maen nhw'n defnyddio'r un fframwaith. Os rhywun arall eisiau cynnig sylw ar altu a ceffyr? Yn gwybod ateb Helen yn gynhwysfawr fyna ac yn glir, diolch ti am hwnnw. Mae yna gwestiwn difyr yn fan hyn sy'n dod gan ymatebydd anhysbys, felly dwi'n mynd i ofyn, will the anonymous attendee please ask his question? Ond mae'n gwestiwn da iawn, a na i osod yn yr iaith mae wedi cael ei roi yn fan hyn. Hello, thanks for your interesting presentations. So, teaching Welsh and English together means doing both subjects in the same classroom in the same time slot question? Can you explain how it will work in practice? An interesting and challenging question there. I suspect we'll turn to some of our colleagues who've been working on the AOLE to offer some comments on that and open it up to anyone else who might like to do so. Might like to also answer. Who wants to start? Ellen, Anna? Anna, this time. Yes, I think this is a misconception from the messages that have been given out about the curriculum. It's more about there would be no expectation for an English teacher to teach Welsh or for a Welsh teacher to teach French or for a Spanish teacher to teach another language. What we're looking for is a common approach that language teachers across an area have important discussions about what they want their learners to learn about languages, and that they select that learning and then decide where is best for that learning to take place, where is it best for that learning to be transferred to another language and developed further so that the learning becomes increasingly more sophisticated. So we're talking more about adopting a common approach and giving learners the same messages about languages. And I think that without realizing it in the past, we've actually, by giving different messages about the way to learn languages, we've actually put obstacles in the way of language learning for learners. And this is an opportunity for discussions about what's important in this area to happen across all languages. Thank you, Anna. I'll probably turn to Ellen, maybe to offer a few comments on that. I think it does, in a way, reflect some of the challenges here. There's a change here, but there's also an issue and discussion probably that needs to be enhanced around professional development and the training of teachers, because it does strike me, if I were asked tomorrow to introduce students to German, not one of my languages, I'd see that probably as more of a challenge than even if were I asked to introduce them to Spanish or French. But Ellen. Yes, it's part of the challenge for professionals working together to discuss their own approaches. I know as an area where we have disciplines from modern foreign languages, as it's taught at the minute, from Welsh and from English and from different school contexts, primary, secondary, looking at Welsh in all its different contexts, that it's about that discussion and having a common vision and working together to think about what's important for the learners in the context of their own schools and old classrooms. And there will be a different balancing act in terms of languages, but it's an opportunity really to talk about how languages are taught and to take from the best practices within and across schools and settings. I know in our own experience in Dyffryn Conwy, one of the most important discussions we had was with our primary schools who taught both languages, Welsh and English, and embraced looking at a third language as well with their students, and were very passionate about the benefits of looking at languages together and building on that bilingualism and helping learners
develop an enjoyment and an enthusiasm for languages that built on the bread and butter of what they could do in Welsh and in English. And I think it's phenomenal, but I think there's a real power and a real passion to be got from thinking about languages together, not directly teaching them at the same time in the same classroom, but building that dialogue and planning together. That's going to be really important. Diolch, Helen. Maybe I could bring Sally in there to reflect on some of her experiences of teaching in a classroom where maybe from what you've described, you've been teaching BSL and English in a classroom setting, and how that has emerged. Yeah. In terms of my own experiences, I mean, I'll hold my hand up and say I'm not a particularly proficient user of BSL. However, I do have basic understanding and ability to use it. I guess my perspective is more in being involved in that aspect within the role that I do. And it can be a real challenge where you've got one or more languages which are sort of working alongside each other. But I mean, you know, we very much, I go back to looking at sort of bilingualism within the home, and the fact that children and young people are actually able to sort of move in and out of different languages, and it can work well in educational settings. And of course, we do have those children who actually use what we would call sign bilingualism, where they are partly using BSL and partly using English, or indeed Welsh. So I think it's about being really well planned and really thinking about what you want your outcomes to be, and being positive about it. Excellent, thank you, Sally. And what's interesting there, of course, is that there's a clear experience of those who have taught in bilingual contexts, where you have bilingual and trilingual and quadrilingual children. I chair a school in Cardiff where we have children in our nursery who speak 4 languages and code switch, and it's wonderful to see. But that's a very real lived experience of speaking multiple languages and using words and concepts in different languages interchangeably and in a very sophisticated way too. And it comes back to Helen's point about sort of we don't celebrate some of those very high level skills that the children in various contexts have. So I think there are many things there. Mae yna cwpl o sylwadau pellach gyda ni yn fan hyn. Cwestiwn o lefelau mesur iaith. Mae yna sylw bod angen edrych ar ffordd o fesur iaith, ond mwyn cynyddu defnydd, a nid jyst y gallu siarad iaith sydd yn bwysig, nid yw gallu ieithyddol yn y Saesneg yn cael ei mesur yn yr un modd. Wel, mae hynny'n wir, a mae yna gwestiynau wedyn am sut i ni'n creu y bwrlwm a'r miliwn i gefnogi pobl, ond hefyd i gydnabod a datblygu sgiliau ynde. Dyna pam mae gyda ni arbenigwyr fel y sawl sydd ar ein panel heddiw. Mae yna un sylw penodol gan Gwenllian Beinon fan hyn am sort of cais i ti ymwyr yw hwn, please ffeindio ffordd o wneud pethau yn yr ysgolion. Dwi'n poeni bod ystod eang o bobl ifanc yn colli mas ar lawer o bethau creadigol yn ogystal â'r ieithyddol. Mae'r cyfnod yn yr ysgol yn fyr iawn. Ni'n gweld hwnnw hefyd. A mae yna drafodaethau yn does am estyn cyfnodau ysgol a gwneud pethau dychmygus o gwmpas ysgolion yn sgil y cwricwlwm newydd. A mae rheini'n gyfle hefyd. Felly mae hwnna'n opsiwn. A wedyn mae yna gwestiwn gan Wyn Thomas, os gai droi at Wyn Thomas i holi'r cwestiwn am hanes y Gymraeg. Wyn, wyt ti gyda ni? Mae'n bosib bod Wyn gyda ni, ond falle bod e ar blaned arall, mae'n swnio fel. Newn ni drio hynny eto, neu os nag yw Wyn yn dod lawr at y ddeiar hon, bydd rhaid i fi holi'r cwestiwn. Wyn, wyt ti gyda ni?
Na, dyw e ddim yn ymddangos bod ni'n gallu clywed wyn. Felly, ei gwestiwn ynte, faint o gymorth oedd e dysgu hanes y Gymraeg yn y cwricwlwm newydd i gefnogi ymdrechion y mudiadau sydd wedi cyfrannu i'r sgwrs heddiw. Felly, lle ni'n gosod hanes y Gymraeg a materion yn y Gymraeg yn rhan o'r trafodaethau ni. A falle dechrau gyda ti, Amir, achos wyt ti yna yn cyflwyno mewn ysgolion, wel, wedi bod yn cyflwyno mewn ysgolion ac yn gobeithio gwneud llawer mwy o hynny yn y dyfodol agos. Gawn ni weld, ie? Ie, wel, un prif peth amdano'r fenter yma, sef 1 miliwn, yw dangos yr iaith Gymraeg trwy gyrfa fi fel cyflwynydd, ond hefyd y cyfryngau. A felly dyna fel fi wedi datblygu y ffordd o denu sylw nhw, achos dyna beth sy'n bwysig ar y peth cyntaf, fel wedys ti, sut i byrlymu yr iaith. A mae rhaid i denu sylw trwy dangos, mae fel troi rhywbeth yn ffasiynol. Enghraifft, mae Hans yn gwneud jobyn really dda o hwnna, jyst denu sylw pobl o gynnu lleidfaudd gwahanol i gwylio cynnwys nhw, ac yna chi'n gweld bod pobl yn gwylio fwy o gynnwys Cymraeg. A felly, gyda'r cyflwyniadau yma'r gweithgareddau, yn wedig y cwiz, un peth o'n i moyn lleihau oedd hanes i weid y gwir, achos pan o'n i yn ysgol, o'n i'n gwybod taw y prif peth byddwn ni ddim eisiau gwrando arno, oedd yr holl hanes, y diwylliant, y pethau, oedd pobl yn dod mewn i ysgolion fi, ac i weid y gwir, oedd neb yn gwrando. So, dyna fel mae plant, mae da nhw low attention span, ond gweud hynny, mae dal angen cuddio lot o hanes ar diwylliant popeth ynddo fe, a dyna beth mae'r cwiz amdano. So felly mae'r cwiz ar ffeithiau difyr, gyda lot o gwestiynau am faint o siaradwyr Cymraeg sydd yn Cymru, pa sir sydd gyda nifer fwyaf o siaradwyr Cymraeg. Mae lot o fel interactive slides yn dod ar pwynt pŵer hefyd, achos dyna beth sy'n pwysig i gofio bod yna pwynt pŵer. Ni hefyd yn sôn amdano'r Welsh Not, sut mae'r iaith wedi dioddef ar y dechrau, sut mae'r iaith yn cynyddu, a sut mae fe'n eitha gryf ac yn cyfeirio at yr 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg. A felly, dyna sut ni wedi cuddio a lot o'r hanes a jyst wneud e'n really difyr ar gyfer y plant hefyd. So, bod nhw'n siŵr o fod ddim yn sylweddoli bod nhw'n dysgu lot amdano diwylliant, hanes a popeth amdano'r Gymraeg, ond bod nhw yn, a maen nhw'n gadael y sesiynau yma wedi dysgu mor gymaint, a mae'r quiz yn para tua 20 munud, a wedyn mae'r 20 munud ar y ffeithiau difyr hefyd. So dyna fel fi'n denu sylw nhw, ond hefyd dysgu nhw ar yr un pryd. Mae'n ddifyr fyna, Amir, yn debyg, beth ti'n sôn amdano mewn ffordd yw addysgeg blaengar iawn, ac addysgeg blaengar a theoria addysgeg sy'n cael ei adlewyrchu yn y cwricwlwm fel. Ti'n neud e'n naturiol fel rhan o dy fenter di, ond mae'r fath o weledigaeth ti'n sôn amdano yno yn y cwricwlwm ac yn datblygu sgiliau ac yn datblygu meysydd profiad a'r holl bethau yna. Felly mae yna dipyn o gyffro yn hyn oll. Gai ddiolch yn fawr i bawb am y cwestiynau a'r sylwadau. Maen nhw wedi bod yn bwrpasol iawn ac yn ddifyr iawn, a diolch i bob un o'r panelwyr. Mae yna lwyth o syniadau fan hyn, yn does? Mae yna lwyth o gyfleoedd, mae yna lwyth o heriau. Ac felly, y cwestiwn falle anodd i'r panelwyr wrth gorffen yw yn ystod y cyfnod nesaf yma, gyda'r holl gyfleoedd yma a'r heriau, pa un beth fyddwch chi'n dewis ei flaenoriaethu? Fel sylw sy'n dod â ni i tuag at ddiwedd y sesiwn hwn. A wy'n credu Helen Williams felly, na i droi at y ti gynta, gan bod ni heb cael gwestiwn wedi cyfeirio yn uniongyrchol at y ti eto, na i droi at y ti ddechrau'r drafodaeth ar beth ddyle fod yn y cyffro yma, yn y cyfle yma, gwirioneddol gyffroes, beth ddyle fod y flaenoriaeth? Ie, mae'n gwestiwn fawr, dydy. Mae yna sawl haen i'r sgwrs, a mae wedi bod yn andros o sgwrs ddifyr. Dwi'n meddwl o'n rhan ni fel mudiad, fel o'n i'n sôn yn fy nghyflwyniad, mae gennym ni dair
prif blaenoriaeth o'n i'n cyfeirio ati hi, ac eich o'r haini, ac eich bod hynny'n cyd-fynd efo fy rôl fi yn y mudiad yn fwy. Dwi'n meddwl eich bod mae gennym ni blaenoriaeth i fod yn dal ati i weithio hefo rhieni ledled Cymru i'w cefnogi nhw i ddewis addysg Gymraeg. Ac mae'n rôl ni o fewn y cwricwlwm newydd yn hanfodol o hynny o beth yn enwedig wrth gefnogi y sector nas cynhelir yn amlwg, ac mi ydyn ni'n cyfrannu i weithdai a thrafodaethau ac yn dylanwadu ar y gwaith sy'n cael ei wneud ar gyfer y cwricwlwm i'r sector honno yn benodol. Ac mwyn sicrhau bod y gynhaliaeth hon yn cynnal, yn amlwg mae'r hyfforddiant dydy'n gweithlu ni i allu gweithio drwy gyfrwng y Cymraeg yn parhau yn un o'r prif blaenoriaethau. Felly bod yna ddau yn fan'na, lle bod wedi tweithio dipyn bach, ond... Just chydig bach o rwyllo, ond yr hyfforddiant yn blaenoriaeth amlwg yn fan'na. Newn ni fynd trwy yn unol ar drefn wnaethon ni ddechrau siarad ynddi, felly Eleri. Felly, gwerthfawrogi holl ieithoedd ein ysgolion cymunedau plant a sicrhau cynnydd yn y dysgu mwyn i'r plant yma llwyddo i ddysgu ieithoedd ac i ddysgu trwy'r ieithoedd hyn. Gwych, diolch. Fi'n rhyw amau falle bod hwnna'n ddau hefyd, ond Anna. Rwy'n ni drial cadw at un. Beth y'n ni'n gofyn i ysgolion i wneud ar hyn o bryd i gynnal y drafodaeth yma am beth maen nhw'n moyn iddi dysgwyr nhw. A mae rai ysgolion yn dweud, wel, y peth cyntaf i ni moyn fel blaenoriaeth yw i bod y disgyblion yn ymfalchuon i Cymreicdod. Bydd ysgol arall yn dweud mewn cyd-destun gwahanol i ni'n moyn gwella sgiliau llafaredd ein dysgwyr ni fel bod gwell llais gyda nhw mewn cymdeithas yn y dyfodol. Ac felly dyna beth byddai'r blaenoriaeth i fi, bod y trafodaethau yn digwydd i benderfynu ar beth yw'r weledigaeth, wedi deall beth yw'r gweledigaeth Cwricwlwm i Gymru, o fewn y cyd-destun yna, beth yw eu gweledigaeth nhw ar gyfer y dysgwyr yn eu cyd-destun nhw. Achos dim ond wrth ddod i gael dealltwriaeth cytun o beth yw eu gweledigaeth nhw, bydden nhw wedyn yn gallu mynd ati i gynllunio'r dysgu ar gyfer yr ieithoedd. Diolch, Anna. Elan. Mae rhaid i fi ategu be mae Anna wedi dweud, yn ymwneud o fynd o fod yn arwain ysgol i fynd nôl i llaw dosbarth, a dwi'n meddwl bod y cynnal y trafodaeth proffesiynol na rhwng ymarferwyr ieithoedd yn hynod o bwysig, a bod hynny yn cadw'r disgybl yn gynolig, ond hefyd y trafodaeth gyda ysgolion gwahanol sector, felly y cynradd ac cydweithio ar y pontio i'r uwchradd hefyd, ond mae'r trafodaeth a'r sgwrs o amgylch plentyn dwi'n meddwl yn hynod o bwysig. Diolch, Elan. Sally, what would you set out as a priority? Well, definitely my priority would be to see that BSL becomes available to all pupils in all schools, that it becomes embedded within the new curriculum, and that it's used to sort of explore aspects of culture, diversity, equality, across all languages, not just, defining it within BSL, and particularly the Welsh language, because, we are living in Wales. So that's, I want people to become passionate about it. Diolch yn fawr, Sally. Helen, prosen. Mae gen i ddeheuad ac uchelgais os gafi yn ei blaenoriaeth. Deheuad yw, shwt mae gwneud y Gymraeg yn rhywbeth mae pawb eisiau. Shwt mae gwneud y weithred o ddysgu'r Gymraeg yn weithred hollol naturiol. Gawn ni weld, ydy Antadec yn neud hyn droston ni, gawn ni weld. Chod, mae hynny'n fwy na'r ganolfan wrth gwrs. Ond beth yw yr site yna? Ond o ran blaenoriaeth, ac falle bod yn gysylltiedig, fe soniodd Anna yn ei chyflwyniad am y bachgen bach, o ddim yn meddwl bod unrhyw iaith gyda fe o'n Saesneg, bod ni'n gweithio'n galed i argyhoeddi pobl bod nhw'n siaradwyr ac yn defnyddio'r cyfle wedyn i ddefnyddio'r iaith. Dyna'r flaenoriaeth, achos mae'n gam seicolegol ymlaen i gydnabod eich bod chi'n siaradwr ddim yn ddysgwr. Wych, diolch Helen. Ac i ni'n troi am y gair ola o'r panel at Amir.
Ac fi'n gweld yn y Q&A, Amir, maen nhw'n dweud bod angen 10 ohonoch chi. So, dwi'n yn siŵr os yw clonio'n bosib fel blaenoriaeth, ond dros y tir, Amir. Be fydde ti'n rhoi fel blaenoriaeth? Y blaenoriaeth fi, bydde archebu fi fwy i wneud y job, wrth gwrs. Ond na, un o'r prif pethau dwi'n anelu at yw cyd-gweithio, achos hwnna yw sut ni'n gyrraedd yr 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg, yw i gweithio gyda'n gilydd. Dim gweithio yn erbyn ein gilydd, gweithio mewn ffyrdd gwahanol yn gweithio gyda'n gilydd. A ateb i cwestiwn Helen, sut ydyn ni'n denu sylw pobl? Just wneud yr iaith Gymraeg yn cool. Mor syml â hynny, ni'n denu sylw pobl ac ni'n symud ymlaen. A hefyd, un o'r prif pethau dwi'n ffocysu arno yw nid yn unig pobl sy'n siarad Cymraeg yn gyfan gwbl, ond hefyd y dysgwyr, y rai sydd dim ond yn siarad Saesneg, the learners. We need you all. That's part of the 1 million that we need. Diolch ti, Amir. Mae dy sylwadau di a sylwadau Helen, mae'n profiadau dwi wedi cael yn ddiweddar o cyfarfodydd lle oedd pobl yn dweud, I don't speak Welsh. Minnen anerch rhai geiriau yn Gymraeg a dim cyfieithu yno, a nhw'n ymateb yn y Saesneg, ond nhw'n gwbl amlwg yn siaradwyr Cymraeg. A mae'r meithrin yr hyder hwnnw yn bwysig iawn. Mae yna nifer o bwyntiau pwysig wedi wneud yn fyna. Mae angen gweledigaeth, mae angen hyfforddiant, mae angen trafodaeth, mae angen dathlu, y Gymraeg, ond mae angen dathlu ein ieithoedd yn ei amrywiol a chyfoethogi ein profiad wrth wneud hynny. Mae angen cydweithio ac mae angen symud i'r sefyllfa lle mae dysgu'r Gymraeg a dysgu ieithoedd yn rhywbeth diwylliannol cwbl naturiol sy'n cael ei groesawu a'i goleddu. Wel, diolch yn fawr iawn. Dwi wedi ysbrydoli gan banel mor ddisglair heddiw. Diolch yn fawr iawn i bob un ohonoch chi, i Eleri, i Anna, i Elan, i Helen, i Sally, i Helen ag i Amir. Dwi yn ofnadwy o ddiolchgar. Dwi'n diolchgar i Lynwen am y gwaith wrth gyflwyno y sesiwn hon yn y Saesneg hefyd i'r sawl oedd yn gwrando ar y cyfieithu. A chofiwch be fydd sesiwn nesaf y Prism Iaith Brawn yma ar gyfieithu a iaith a fydd hwnnw yn dechrau am 2 o'r gloch. Felly gobeithio bod y sesiwn hon wedi eich ysbrydoli chi a fydd yna fwy o ysbrydoliaeth a chynhaliaeth y prynawn yma. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch.